Luk 16, Sounkowa Mwersuwed. Sises ketin mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko: Ohl kepwehpwe men mie, me nah sounkowa men adsuwedla. Dene me peidlakid ong eh kowa kepwe kan. E ahpw ekerdo nah sounkowao oh idek: Ia duwen rohng pwoatet duwen kowe? Wehkada mahs omw kowahn pwe ke solahr kak wia ei sounkowa. Sounkowao ahpw mengimeng loalki: Dahme I pahn wiaht, pwe ei mwohnsapwo pahn ketikihsang ie ei kowa doadoahk et? I sohte kak ong doadoahk en pwehl, I namenengki pekpekseli. Eri soh, pwe I ese dahme I pahn wia, pwe aramas akan en kasamwoielong nan imwarail kan, ni ei pahn lekdeksang nan ei kowa. Ih eri ekerdo aramas koaros me pweipwand ong eh mwohnsapwo. E ahpw idek rehn me kohdo mahso: Ia uwen omw pweipwand ong mwohnsapwo? A e sapeng nda: Kalon en lehn olip 100. A e ndahng: Ale noumw pwuhken, mwohndi oh ntingihedi me 50te. A e pil idek rehn emen: A kowe, ia uwen omw pweipwand? A e sapeng nda: Edin pilawa 1000. A e ndahng: Ale noumw pwuhken, mwohndi oh ntingihedi me 800te. Ni mwohnsapwo eh mwahngihada met, e ahpw kapingahla loalokong suwed en sounkowao. Pwe aramas akan me kisehn sampah, re me kin loalokong ni mehkan me pid pein irail, laudsang me kisehn marain kan ni mehkan me pid ar mour soutuk. Sises eri pil mahsanih: Eri, I ndaiong kumwail, kumwail en doadoahngkihong aramas teikan amwail dipwisoun sampah kan, pwe re en wiahla kompoakepahmwail. Pwe ni amwail dipwisou eh pahn sohrala, Koht pahn ketin kasamwolong kumwail nan dehu soutuk kan. Me kin loalopwoat ni mehkot tikitik, e pahn pil loalopwoat ni mehkot laud. Oh me kin kesoulikilik ni mehkot tikitik, e pahn pil kesoulikilik ni mehkot laud. Eri, ma kumwail sohte pahn loalopwoat ni paien sampah kan, a ihs me pahn liki ong kumwail ni pai mehlel kan en powe? A ma kumwail me kesoulikilik ni doadoahk en kowahki ong emen eh dipwisou, a ihs me pahn kihong kumwail mehkot pwe en wia uhdahn amwail? Sohte ladu men kak papah soumas riemen, pwe e pahn kailongki emen oh poakohng mehteio. E pahn kesempwalki emen oh mwamwahlki mehteio. Eri, kumwail sohte kak papah Koht oh dipwisoun sampah. Sapwellimen Sises mahsen kei. Parisi ko iang rongorong mepwukat koaros. Re ahpw kin kepikepitki Sises pwehki ar kesempwalki mwohni. Sises ahpw ketin mahsanihong irail: Kumwail kin akupwungki pein kumwail mwohn mesen aramas akan, a Koht ketin mwahngih dahme audepen nan kapehdamwail kan. Pwe me kin kalapw kesempwal rehn aramas akan kin wiahla mehkot mwahl mwohn silangin Koht. Manaman en kosonned en Moses oh padahk en soukohp ako mieier sang kawao kohdo lel ni mwein Sohn Sounpepdais. A sang ni ahnsowo, rongamwahu duwen wehin Koht loalohkseli oh aramas koaros kin nannantihong re en pedolong nan wehin Koht. Ahpw me mengei ong nanleng oh sampah en sohrala sang kisin mesen nting kis en kosonnedo eh sohrala. Mehmen me kin mweisang uhdahn eh pwoud oh pwoudkihda emen lih tohrohr, kin wiahda dipen kamwahl. Oh mehmen me kin pwoudkihda lih me eh pwoud keselahr, e pil wiahda dipen kamwahl. Ohl kepwehpwe men oh Lasarus. Ansou ehu ohl kepwehpwe men mie, me kin likauih likou me lengleng weitahta oh kaselel, oh kin kamkamadipw rahn koaros. Pil mie ohl semwehmwe men ede Lasarus, diren Keins ni paliwere, me kin wisikiong ni wenihmwen imwen ohl kepwehpweo, pwe e kin men tungoale mweremwer en kisin mwenge me kin pwupwudi sang pohn en ohl kepwehpweo eh tehpel. Kidi kan pil kin keiong mpe oh tamwatamwe eh keins kan. Kedekede oh ohl semwehmweo ahpw mehla. Tohnleng kan ahpw wahdalahng nanleng mpen Eipraam. Me kepwehpweo pil mehla oh seridi. Nan eh weiweirek laud rehn me lekdeklahr akan, e ahpw kilengdahla kilangada Eipraam wasa doh iangahki Lasarus. Ih eri likwerlahng Eipraam patohwan, Semei Eipraam, komw ketin kupwurei ie, komw ketin kadarodo mahs Lasarus, pwe en kadu sendin peh nan pihl oh kalamwurehki loweiet, pwe I mwasingkilahr kowahlap kisiniei wet. Eipraam ahpw sapeng mahsanih, Kempoakepahi, tamanda me ke aleier omw pai koaros ni omw mour nin sampah, a Lasarus ale soahng suwed koaros. Ihme e nsenamwahuki ansou wet, a kowe wie weiweirengki. A pil ehu wahu kalaimwun ehu mie nanpwungatail. Sohte mehmen reht kak sipallowohng rehmwail. Pil sohte mehmen rehmwail kak sipallodohng reht. Ohl kepwehpweo ahpw sapeng nda, Eri, I peki rehmwi, semei, komw poaronelahng Lasarus mahs ni imwen ei pahpao nin sampah, rehn riei me limmeno. Komw poaronehla pwe en kolahng kehsehkin irail wasaht, pwe re dehr pil lelohng nan wasahn weirek wet. Eipraam mahsanihong, Pwuken Moses oh soukohp ako mie rehn riomw ko, pwe en kehsehkin irail soahng koaros. Re en rong dahme Moses oh soukohp ko kin mahsanih. Ohl kepwehpweo ahpw sapeng patohwan, Maing, semei Eipraam, soahng wet sohte itar. Ma emen sang rehn me melahr akan pahn pwarala rehrail, eri, re pahn koluhla oh weliakapwala. Eipraam sapeng mahsanih, Ma re sohte rong Moses oh soukohp ako, re pil sohte pahn kamehlele emen me pahn pwarala sang rehn me melahr akan.